'S e Na Klondykers le Iain Fionnlagh MacLeòid an leabhar a th' agam an t-seachdain-sa. Tha an sgeul a' tachairt ann an 1989, aig deireadh a' Chogaidh Fhuair, agus tha Dòmhnall agus a bhràthair Iain nan iasgairean far còsta Leòdhais. Ach cuideachd ag iasgach anns an sgìre sin, tha bàtaichean mòra Ruiseanach agus factaraidhean cutaidh air bòrd, agus 's iad a tha a' toirt buaidh air a' choimhearsnachd anns a bheil Dòmhnall agus Iain agus cuid de na caractaran eile a' fuireach. Chan ann dìreach a thaobh na tha iad a' faighinn de dh'iasg, ach tha malairtean eile a' dol nach eil a cheart cho math no cho laghail. Ach bidh na daoine air na bàtaichean, na Ruiseanaich, agus muinntir na sgìre a' cur eòlas air a chèile, agus tha romance ag èirigh eadar Iain agus tè Helena a tha ag obair air na bàtaichean. Tha mi a' dol a leughadh criomag a tha a' sealltainn dhuinn ìomhaigh den àrainneachd, den àite, den mhuir, 's cò ris a tha e coltach a bhith a-muigh ann am bàta. Siud am baile. Fallas an talamh-ghaoith agus conntradh air an uisge. Tha an èadhar fuar a' cur dragh air an uisge, agus chì thu boillsgeadh beag de gheal an-dràsta 's a-rithist air a' mhuir. Tha am bàta a' fàgail a' chidhe, dìosgail nan taidhrichean a shàbhaileas a chliathaich bhon choncrete. Fàileadh an diesel. Na daoine air a' bhàta ag obair lùite, dèanamh deiseil, a' cur ròpaichean an òrdugh, a' stòbhachadh biadh, a' dèanamh cupan tì teth milis. Agus an uair sin tha am bàta a' dol a-mach leis an tràigh, seachad air na putan, seachad air fallas dorcha a' chladaich, agus a-mach gu far a bheil a' mhuir ag atharrachadh. Chì thu a-nis an strip bheag dhearg air faireachdainn, agus tha pàtran anns an adhar, na sgòthan, agus chì thu a' mhuir a' gluasad. Chan eil iad buileach a-muigh aig muir fhathast, ach tha rolla ann, an t-adhar liath mar gunna, trì uairean a thìde gun cuideachadh, a' mhuir a' tràghadh. Bàtaichean eile a-nis cuideachd, an tuaille cho mòr a-nis is nach eil iad a' faicinn nan dotaigean eile seo nuair a tha iad anns an amar. Tha siud àlainn, nach eil? Tha rudan anns an sgeul seo nach eil a cheart cho àlainn. Dol a-mach nan daoine a tha ri eucoir agus ri malairt mhì-laghail cuid aca. Agus 's e an rud as motha a chòrd rium mun an leabhar seo, gum b' urrainn dhomh creidsinn anns na dàimhean a bha eadar nan caractaran. Daoine a tha a' feuchainn ri beòshlaint a dhèanamh, agus a h-uile duine a' strì agus a' feuchainn ri rudeigin ciallach a dhèanamh. Cuid eile, uill, chan eil iad a cheart cho moralta, ach an fheadhainn air am fàs sinne na leughadairean dèidheil às an sgeul seo, 's iad an fheadhainn a tha ga fhàgail cho inntinneach a bhith a' leughadh mun a' choimhearsnachd seo, agus an àm seo, àm nach till a-nis, ach tha cuid againn aosta gu leòr a bhith a' cuimhneachadh air na làithean sin, air èiginn. Co-dhiù, tha mi an dòchas gun còrd an leabhar seo ribh ma tha sibh airson a leughadh, agus ma tha sibh air a leughadh mar-thà, agus ma tha barail agaibh, bu mhath leam ur beachdan a chluinntinn. Bidh mi air ais an ath-sheachdain le leabhar eile.